Убастабыллаах күндү биир дойдулаахтарым, бэҕэһээ биһиги оттон бары дойдубут президенэ Владимир Путин бу норуокка этиитин истэн олоробут. Оннуттан бу өрөбүл күннэрин дөссө уһатта. Ол курдук бу муус устар 30 күнүгэр дылы Российскай Федерация үрдүнэн өрөбүл күннэр биллэриннилэр. Бу дьаһаллар Россия дойдубутугар коронавирус инспекцията киирбэтин уонна кинини утары куһуу сыалтан дьаһалылынна. Бэҕэһээ киһи биһиги республикабыт аҕа баһылыга Сергей Николаев уурааҕа таҕыста. Ол оннуттан эмиэ Саха сирин үрдүнэн биһиги республикабытыгар 33 сыһыылааҕы дылы эмиэ өрөбүл күннэр биллэриннилэр. Ол курдук оттон итиннэ Бу биһиги медицинскэй үлэһиттэрбит, Ропотробнадзор үлэһиттэрэ, аптекалар, бу бородуукта атыылыыр уонна отой наадалаах бу табаардары атыылыыр маҕаһыыннар уонна государственнай уонна муниципальнай былаас органнара дьон олоҕун-дьаһаҕын хааччыра хааччыйар сулууспалар үлэһиттэрэ үлэлиибит. Онтон инэн сибээстэммит Бу уураахтарга олоҕуран Ньурба улууһун баһылыгын уураах эмиэ дьаһалатаххар, ол курдук оттон биһиги эмиэ 33 сыһылааҕылыы улууспутугар өрөбүл күнүнэн биллэриллэр. Эппиппит курдук ити аптека, медицинскэй үлэһиттэрбит, Ропотробзер үлэһиттэрэ, полиция уонна бу олох-дьаһах хаһаайыстыбатын дьон олоҕун хааччыйар сулууспалар, государственнай, муниципальнай былаас органын үлэһиттэрэ биһиги үлэлиибит. Оннуттан бу республикабыт аҕа баһылыга уурааҕар этилиннэ. Бу оройуоннарга дежурнай группа оҕо уһуйааннарын аһыҥ диэн. Ол иһин бала биһиги бу манна сүбэлэһэн бараммыт Ньурба оройуонугар Ньурба куоратыгар Туллукчаан уонна Малышок детсадтарга дьуһуурунай группалар аһыллыахтара. Күндээдэҕэ Кэнчээри детсад, Бордоҥ нэһилиэгэр Хардаана детсад бу заявка быһыытынан нэһилиэнньэттэн киирдэ оҕолору уже тутан үлэлэтиэхтэрэ. Алтыс сыһыылаттан биһиги оскуола саастаах оҕолорбутугар дистанционнай үөрэҕи биэриэхтээхпит, саҕалыахтаахпыт. Маннаттан биһиги оскуолаларбыт биһиги үөрэх управлениета салалтата бэлэмнэр методиканы хайдах механизмын оҕолорбутугар бу үөрэх хадаанньатын сорудахтарын тиэрдэргэ ужуаттан бэлэмнэннибит барытын интернет нөҥүө онлайн нөҥүө биһи биэриэхтээхпит маннаттан Биһиги оҕолорбут, оскуола оҕолоро дьиэлэригэр 79% интернеттэн хабыллан турар. Бу сыыппара таһара буоллахха 3378 оҕо. 107%, ол аата 1147 оҕоҕо бу дьиэҕэ интернет таххар кыахтара суох. Оннуттан 585 бу элбэх оҕолоох уонна аҕыйах дохуоттаах ыаллар оҕолоро бу ноутбук, планшет, смартфон, персональный компьютер тиийбэт. Бу боппуруоһу буоллаҕына Россия үөрэҕириитин министерствотын таһымыгар бу федеральнай бюджеттан бу быһаарыы ылынарын кэтэһэбит. А так бу билигин буолла биһиги бу оҕолорбутугар Ньурба улууһун үөрэҕин салалтата, улуус салалтата буолан аҕыс сүүсчэкэ персональный компьютер, ноутбук, планшет хомуйдубут. Онон атын итиннэ эмиэ билигин даҕаны үлэ күүскэ барыахтаах. Так оннуттан бастатан туран Ростелеком республикатааҕы халаатын салалтатыгар биһиги туһурук ыытан турабыт. Интернеппит скороһын түргэтэргэ уонна бастатан туран бу кыра дохуоттаах ыалларбытыгар ол оннуттан бу сыанатын, төлөбүрүн аччатаһан боппуруостары билигин кэпсэтии бара турар. Онуттан алтыс сыһылаттан алтыс сыһылааҕы дылы мин бэйэм дьаһалбынан Ньурба оройуонугар аргы атыытын тохтотон турабын. Ол гынан баран алтыс сыһылаттан уже ити дьаһал көтүрүллэр. Бүгүн оттон аргы продукциятын атыылыыр тэрилтэ салайааччыларын ыҥыраммын манна бүгүн сүбэлэһии оҥордубут. Оннуттан элбэх баһыйар куолаһынан алтыс сыһылаттан Ньурба улууһугар аргыны атыылыыр маҕаһыыннар иккиттэн алтаа дылы атыылыыр буоллулар. Урукку бириэмэтэ билэргэ курдук иккиттэн аҕыска дылы. бу полностью аргы атыытын тохтотор полномочия республика субъект баһылыгар киирэр полномочия. Онон оттон мин санаабынан итиннэ миэстэтигэр оттон сөптөөх бириэмэҕэ итиннэ атыыллары оттон алтыс сылаттан саҕаланыаҕа. Бүгүн эбиттэн киэһэ икки мунньах оҥордубут. Ол курдук биһиги торговый центр уонна рынок халайааччыларын ыҥыртааммыт кэпсэттибит. Бу биһиги биир ыйы быһа үлэлээккэ турар торговый центрдар, рыноктар, бу биһиги индивидуальный биирдиилээн атыылы дьоммут эмиэ итиннэ улахан оххуну ылаллар. Ол иһин бу кинилэр помещенияларын, бу квадратный метрин төлөбүрдэрин хайдах гынан биһиги улуус бюджетыттан төлөбүрүн төлүүрбүтүн уоннаттан бу предпринимателлэр халааччыларга төһө бэлэстибит. Онон кэлэр нэдиэлэҕэ дьаһаллар таххыахтара. Биһиги ити улахан оккуунуттан бары бииргэ оккууттан таххаһатыахтаахпыт. Тоҕо диэтэхпинэ, хас биирдии кыра да, улахан да, орто да бизнес эйгэтин үлэһитигэр бу представителлэр улахан окку. Ол иһин буоллаҕына Ньурба улууһа экономиката туруга эмиэ бу биһи предпринимателлэр чөллөөх туруктаах эрэ буоллахтарына биһи экономика үчүгэй. Ол иһин тыһыалтан биһиги улуус салалтата бу сөптөөх миэрэлэр ыллахпытына дьоммутугар күүс-көмө буолуохпут диэн бу хастааны чэпчэтии көрүҥнэрин хэттис сыһыылаҕа муус устар күнүгэр буолар оройуон сэбиэтин депутаттар сессиятыгар быһаарсыахтаахпыт. Так уоннаттан итиннэ кытыы сытар нэһилиэктэрбитигэр өрүс хаайыылаах Күндээдэ нэһилиэгэ, Хатыы, Малдьаҕар, Чуукаар, Өҥөлдьө курдук нэһилиэктэргэ баар предпринимателлэргэ улуус бюджетыттан наадалаах бородуукта уонна табаардары аҕалан дьоҥҥо тарҕатыы боппуруостарыгар предпринимателлэргэ 5 бырыһыаннаах 10 ыйга 300-тэн кырата суох сууманы биэрээри олоробут. Ол дьаһалын уже баттаатыбыт. Так уонна бу биһиэхэ культурно-развлекательнай досуговой тэрилтэлэр бааллар. Ол курдук үс манна биһиэхэ квадра, ким Сакура уонна Грейс диэн балар эмиэ билигин ити республика аҕа баһылыгын уурааҕынан уонна дойду президенин уурааҕынан бары хабыллан тураллар. Кинилэр эмиэ оттон элбэх тугу ороскуоту көрсөллөр. Ол иһин бу предпринимателлэри өйүүр Ньурбатааҕы ыһыынтарыгар хорудах бэрилдэ. Бу бары категориялаах предпринимателлэргэ хайдах гынан биһиги улуус бюджетыттан күүс-көмө оҥоробутугар нормативно-правовой акта оҥорун диэн задание биэрдибит. Кэлэр нэдиэлэттэн биһигитиннэ күскүл ылсан үлэлиэхтээхпит. Так, оттон хаамай оттон бары нэһилиэнньэҕэ араҥатыгар ыарахан бириэмэ кэллэ. Дохуот сүтээһинэ кыаммат ыаллар ыалларбыт ыалларбытыгар биһиги инбэлииттэрбитигэр инбэлиит оҕолорбутугар кэлэр нэдиэлэттэн биһиги уже нэһилиэк баһылыктарыгар задание биэрдибит испииһэк хомуйалларыгар учет уонна хас биирдии бу бастакы группалаах инбэлииккэ инбэлиит оҕолорбутугар түөттэн элбэх оҕолоох ыалларбытыгар барыларыгар түөттүү тыһыынча материальнай биир, биир, кэлим көмөнү оҥоруохтаахпыт. Иннин дөссө итини ааһан туран бу биһиги фермердэрбит, крестьянскай хаһаайыстыбаларбыт биирдиилээн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйа оҥорор дьоннорбут эргэлэрбит эмиэ тыа хаһаайыстыбатын департаментын нөҥүө бу тыа хаһаайыстыбатын өйүүр программа нөҥүө хайдах көмөнү оҥорорбутугар эмиэ биһиги үлэлэһэ сылдьабыт. Тон бу пандемия коронавирус туга ааһыы ол кэнниттэн дьэ биһиги экономикабытыгар биһиги кыра уонна орто бизнес представителлэригэр бааһынайдарбытыгар крестьяннарбытыгар улахан бу ыарахаттар көстүөхтэрэ олорно хайдах гынан биһиги дьон-сэргэ баһыыр аһылыгын бу таҥнар таҥаһын бу Хайыҥҥы от компанията саҕаланааһына тэриллиилээх хаһаайыстыбаларбыт туруктара чөлүгэр түһэриитигэр эмиэ оттон биһиги былаанныыбыт. Ол курдук түргэнник ситэр салааларга болҕомто ууруҥ диэн сорудах бэрилиннэ. Биһиги нэһилиэнньэҕэ бу аһааскыттан индюк, куурусса, инкубаторийга ымыы аҕаламмыт таһаартаан түҥэтэргэ сорудах барда. Хибиинньэ оҕотун, кроликтары аҕалан нэһилиэнньэҕэ удамыр сыанаҕа түҥэтэн дьон-сэргэ оттон аһыырыгар бу идэһэ оҥостон бу дохуот киллэрэринэн эмиэ болҕомто ууруохтаахпыт. Так, уонна оттон этиэх тустаахпыт билигин даҕаны оттон бу карантиннай миэрэлэри тутуһарбыт үрдүк таһымҥа суох. Миэрэттэн дьоммут таһырдьа наадата суох биһиги оскуола саастаах оҕолор сылдьыылара эмиэ баар. Ол гынан баран бу кэнники нэһилиэк уонна улуус салалтата уонна оперативный штаб чилиэттэрэ биһиги полиция үлэһиттэрбит бу килэ үлэлэринэн түмүктэрэ көстөн эрэр. Тоҕо диэтэххэ, дьон-сэргэ оттон иһин бу карантиннай миэрэлэр тутуһалларын күүскэ ирдэбили туруордубут. Күнтэн күн аайы Дьокуускайтан кэлээһин апчаата. Биһиги оттон үс күнү быһа төгүрүччү күн бу рейдэ оҥордубут. Куорат иһигэр сылдьар таксистар ырыыларын тохтоппотубут. Ол гынан кинилэргэ биһиги күүстээх ирдэбили туруордубут. Бу масочнай режимы, бу санитарнай обработканы салоннарын оҥороллоругар пассажирдары бу аҕыйах киһини ылан дистанция тутуһалларыгар, хас биирдии билигин үлэлиир бородуукта маҕаһыыннарыгар, аптекаларга дьон бу бары тоҕуоруһан киирбэттэрин курдук бу биирдии метр расстояниелаах дистанция тутуһалларыгар разметкалары туруоруҥ диэн уже хадаанньа барда. Күн аайы административнай хамыыһыйа чилиэттэрэ уонна Ньурба куоратын бу специалистара буоланнар манна бу ис дьыала отделын үлэһиттэрэ кыттыгастаах рейдэ барда. Бу маҕаһыыҥҥа хайдах дьон-сэргэ сылдьарын, карантиннай миэрэ тутуһаллар дуо, онон барытын хонтуруолга тутан олороллор. Кэнники бириэмэ оттон сыана таккааһына бу көһүннэ курдук лимон, фруктаҕа, имбирга уонна араас ити оҕуруот аһыгар, кэлии оҕуруот аһыгар сыана үрдээһинэ бар. Бүгүн эмиэ итиннэ дьүүллэстибит, итиннэ эмиэ оттон кэпсэтиилэр барыахтара. Уонна оттон улахан мин бу үчүгэй хорсун быһыыны оҥоро сылдьаллар биһиги эдэр ыччаттарбыт, биһиги волонтердарбыт. Ньурба улууһугар 116 билиҥҥи күн туругунан волонтер үлэлии сылдьар нэһилиэктэрин уонна Ньурба куоратынан күннэтэ отуччалыы, сүүрбэттэн таххалыы бу заявка киирэр эм-том аһылык аҕалааһыҥҥа мин бу түгэнинэн туһанаммын биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, биһиги волонтердарбытыгар Ньурба улууһун дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Эһиги бэйэҕит бу чахчы гражданскай туоххутун ытык иэскитин чиэстээхтик толоро сылдьаргытыгар, күүс-көмө буоларгытыгар. Оннуттан баҕарыам этэ күндү биир дойдулаахтарбар бу туох баар ыйыллыбыт дьаһаллары ирдэбиллэри биһиги дьиэбитигэр олордохпутуна бу коронавирус тарҕаныытын хитимин быһыахпыт сөп. Ол иһин буоллааттан барыгытын ыҥырабын, ирдэбили уонна бары тутуһахтаахпыт. Тоҕо диэтэхпинэ Ньурба оройуонугар коронавирус инфекцията киирбэтин туһуттан биир буоламмыт бары тутуһаххайын.